Haji untuk orang yang syahid. Soalan. Adakah harus kita menunaikan haji untuk orang yang syahid, sedangkan dia tidak pernah berwasiat supaya kita melakukannya? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Ya, kita harus menunaikan haji untuk orang yang syahid, sekiranya dia tidak pernah melaksanakan haji sepanjang hidupnya. Sama ada orang yang syahid itu ada mewasiatkannya kepada kaum keluarga ataupun tidak, ia bukan menjadi syaratnya. Orang yang lebih diutamakan bagi menunaikannya haji untuk pihak orang yang syahid adalah anak, saudara, ataupun kaum keluarga yang terdekat. Sekiranya saudara sedarah dagingnya tidak mampu melaksanakan haji untuk orang yang syahid itu, maka saudara seagamanya boleh menunaikannya. Orang mukmin itu bersaudara. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Hujurut, ayat 10, sebenarnya orang yang beriman itu bersaudara. Tetapi pendapat kami mengatakan, kami lebih mengutamakan kaum kerabat. Hujah ini berdasarkan hadits yang dituturkan oleh Rasulullah mengenai haji, yaitu pengganti urusan yang sepatutnya adalah anak-anak sama ada lelaki ataupun perempuan, seibu ataupun sebapa. Sebuah hadits menjelaskan, ketika musim haji, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendengar seorang pemuda menyebut, "Labbaika ya Syabramah," lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepadanya, "Siapakah Syabramah?" Pemuda itu berkata, "Saudara aku ataupun kaum kerabat aku." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepadanya, "Ya adakah kamu sudah menunaikan haji untuk diri kamu sendiri?" Lelaki itu menjawab, "Tidak, aku belum menunaikan haji untuk diriku sendiri." Lalu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Laksanakan haji untuk diri kamu sendiri. Selepas itu, baru kamu boleh melaksanakan haji untuk Syabramah." Pelaksanaan ibadah korban untuk tawanan. Soalan. Adakah harus kita melaksanakan korban untuk orang yang ditawan dan dipenjarakan sama ada dia berwasiat ataupun tidak pernah berwasiat supaya kita melakukannya? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Jumhur fuqaha berpendapat, melaksanakan ibadah korban adalah ibadah sunat. Imam Abu Hanifah pula mewajibkan ibadah korban itu kepada orang yang memiliki harta. Justru, tidak menjadi satu kemudaratan untuk mereka yang ingin melaksanakan ibadah korban bagi pihak orang lain. Sekiranya seseorang memiliki harta dan mampu berwasiat kepada keluarganya supaya membeli hayuan dan melaksanakan ibadah korban, maka dia harus mewasiatkannya. Sekiranya dia tidak berwasiat kepada keluarganya, maka ahli keluarga itu tidak berhak membelanjakan hartanya melainkan selepas mendapat izinnya. Pembayaran zakat untuk golongan yang syahid ataupun tawanan yang dipenjarakan. Soalan, apakah hukum kita membayar zakat harta kepada tawanan yang sudah syahid, ataupun mereka masih ditahan di dalam penjara? Apakah hukum kita membantu keluarga tawanan? Apakah kelebihannya dalam agama? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Membayar zakat untuk tawanan, ataupun orang yang dipenjarakan adalah tuntutan syarak. Bahkan, kita wajib melakukannya sekiranya mereka tergolong dalam kalangan asnaf tamaniyah, yaitu 8 golongan yang berhak menerima zakat. Surah At-Taubah, ayat 60 ada menjelaskan, sesungguhnya sedekah-sedekah, zakat, itu hanya untuk orang-orang fakir, dan orang-orang miskin, dan amil-amil yang mengurusnya, dan orang-orang mualaf yang dijinakan hatinya, dan untuk hamba-hamba yang hendak memerdekakan dirinya, dan orang-orang yang berhutang, dan untuk dibelanjakan pada jalan Allah, dan orang-orang musafir yang terputus bekalan dalam perjalanan. Ketetapan hukum yang demikian itu adalah sebagai satu ketetapan yang datangnya daripada Allah. Dan ingatlah, Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. Zakat kepada golongan yang 8 itu lebih diutamakan karena mereka benar-benar memerlukannya. Kita perlu memenuhi hajat golongan itu sebelum membantu golongan lain. Di samping itu, zakat dapat membantu golongan yang berjihad dan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua umat Islam perlu membantu keluarga tawanan dan keluarga para syuhada yang terbunuh di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka mengorbankan jasad dan roh mereka bagi memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta menyelamatkan umat Islam. Mereka sanggup menahan kesakitan dan siksaan demi berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka mungkin seorang bapak kepada anak-anak yang masih kecil. Mungkin juga mereka itu saudara kepada adik-adik yang memerlukan tanggungan perbelanjaan daripada dirinya. Umat Islam wajib membantu dan menjaga keluarga tawanan. Keluarga mereka sepatutnya berada di bawah perlindungan dan pengawasan kita, sebagai saudara se-Islam. Orang mukmin itu ibarat satu binaan teguh. Mereka saling menguatkan antara satu sama lain. Sekiranya seorang hamba memenuhkan hajat saudaranya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti memenuhkan hajatnya.